pale te vakerel tumenge kada. Pale tumenge te phenel tumenge. Pale te vakerel tumenge kada. So pe začinel. Bodka. So majnav te achaľol, mro čho? Soha? Kaj se dživipnaha? Tuha pes ma na del te vakerel. Sar na del pes manca te vakerel? Del pes manca te vakerel, ča na achaľos man. Kada mušines te achaľol. Akor so tuha, so te kerel tuha? Manca so te kerel, ta nič te kerel. Tumenca so? Škola ma nane, univerzita ma nane, anda le banka man čhide avri, so da tumen te chal? Aňi love ame nane, aňi gada nane. Tu džanes soj perela tuke andalo Zegos, ela tut. Mušines buči te kerel. Kale vastenca mušines avke te kerel sar me. Akor tu dela vareso. Daľive san kade, tajsa šaj avas kode. Ňiko na džanel. Ča jekh gode. Tu džanes ča, ma na džanav sar. Či kake, abo kake. Ma feder na ela. Užaras, dikhaha so ela dureder. Tuha pes ma na del aňi te vakerel. A so manca vakereha, te dikhes soj sar hin. Dik, o čhavore nasvale. So džanav te kerel, love nane. Te len čhaďeha love. Love, khatar ola love. Šero mange rozčhivel. Rozčhivel mange o šero. So but gondo hinav, gondo hinav. So da hin te sovel? So džaha te sovel? Te uštes opre 4 ori, 5 ori, to sar la. Kaveja pijav, rovav. So da tumen tajsa te chal? Ajci te irinďam avri, te irinaha. Ča te na avas avri pre uca le čhavorenca, bo kaj džaha? Ňiko tut na lela, Kevin. Ňiko tut na dela. Džanes sar hin. Jekhvar kake sal, jekhvar kake. Da nane savoro hoj hin tut kher. So hin o kher adaľive? Buči na keres. Te vakerel na džanes. Džanes te vakerel? Dik, me džanav te vakerel. Buči ame nane. Svetos lačho, lačhe nane kolektivno nipi. So leas kolektivne mište. Ko adina? So kera? Tatki isto ade da ma ade sam. Hundraven! Hundraven! Akor kaj? Sar avľan, čhavale, tumen? Pre motorka. Pre motorka? Kaki, kotca more, na džanav kac, araćisas, džanes. Me na džanav, na dodikhas katar, kopci more, kaki. Aňi vilaňa nič na sas. Na sas. Benzinos? Na, so amen sas. E, paš na držo da. Pa pisačhaďam pre koda, pre benzinka. Ode valjani sam pomangjam le koles, le predavači, isto phenďam ište. Ode čhavaleske te valjani so ramenela love. Bičhaďam leske da. Ajci kilometri. Dži ade, andro Belgijsko. O, misal le mulen. Da sar, hoj olo riňas ande gangoš, sar la kahňa kerela. Kokos sis amen go vasta la meľata. Oves tut na. E, ta deš, kurčimen amen akana. Dikhes tut andro ti keris, na, tu dikhes. Phenes tuke na korkoro. Či la, dikh so somas frajer, dikh akana ke do piči, dikh. Oda kurčimen. Dikh. Na, da. Kurčimen. Hoj ima kureder sal, uzničimen sal. Se more nič pre amende. A more se nič pre ma nane, ani vera na to. Čeci pa hoj kokal. Aha. He, more. Pre mande visar, o kokal e cipa. Ale so da inka da, more. O kokal e cipa. Ale šun so. Ma pače te ujas amen, šun so. O khera. Oda jekh savo kher. Čamil tut andre, šun so. Sami. Tato paňi. Plinos tut mijel andre. Linka tut mijel andre. Din amen linka, more, so vakere, so ke linka. Oda jekh savi buči, šun, kaj te o papira keda opre. Ale kera buči. Achajos, aves khere andro tato, kana kamel džas tuke te lanďol. Ale se mašin, ma kamav te džal te chal o kolbasa. O paňi but kerel. Da, da. Achajos, ale ha, zmeninel le manušes o paňi. No, ma što mama dosta, na? Na kera ha nič, tajsa piatok, a da me piatok. Tajsa piatok, tajsa piatok, no. Sobota. Me o Kevin. So da? Ne, tumen gazos. Me na džanav, uža phučav. Ma, dade! Hin amen me gazos. Ma nane man ča sikra. So te ćara o kher avri. Ta soske lenge? Adake pe kaveja. Ta sar, brada, tumen nane love. Ta bičhav le apo, abo kas dav les kejčen. Interesija. No, hoj te trinel gazos peske. Bo nane man dič. Ča sajciso me so te ava, abo te ćara o kher avri. Na. Mište, no. Salas tele te phučav. Somas ta phen hoj te avav ade upre. A ko tut ade bičhav? O Viktor. He Alina. He Alina. Ukorašidna salas po trinte abo po dujte? Na. Ta bohele so džanav hin. Po trinte abo po štarte. Ale koles nane sa leske? Kas? Le Gažikovcen. Me na džanav ada, dža opre u phuč. Bo džanes ta dikhes na kamel te del. Nište, no. Ta skušin te džal odoj te mangel, phuč, dža ima. Nište, no, pa ikera. Nane ba soske. No, pro sasťipen, Rasťo, Mižu, saste bachtalo te avas, but beršora te dživas. Ane kada botanik. Hoj avri amen te na. Mižu, to me aman te. Kamo kames pohari, za, nane phago, di, te nane. Di, di, jaj. Thov leske. Jaj, čilovina kamel, čhiv leske. Un, deux, trois, vas-y. Čite, čite, čite. Normalne. Hodža. Mižu, pomog. Encore. Moralo, more, ta sosa. Chal bakrano mas. Les moutons mangent. O dži de bakres chal. A šodaj so zoralo. Uža, bo me bales chal. Mište. Tu muto. Rasťo, Mižu. Mižu! Uža, more, na. Zaspal te oda. Da, džas, dikha so phenel. Oda našti. Ama da sas. Thode les jekhvar, zaphanle les pindrendar. Thode les učes. Zachudle les kemi, phagle les kemi. A mek dživlas, me dikhjum, me kerlas pe. E more, me ade trin berš bešav. Trin berš ade bešav. Šova pes kade ade našti. A so mange tu kade vakeres, more? E pre amari familija furt sas biba. Otkanastar ade bešav trin berš. Andre nisoste pes našti dochudas. Ama da mušina te zisťin. A te ke zisťina. Joj, Devla, Devla, pomožin amenge. So te keras? Nane amen ňikhaj lačho dživipen. Šadzik cerpinas. Rušinas bijo čhavo, sa te irinel, te dživel. Tu tato sa, vi tu. Vi? Tu se bukul lašo. O. Vijeni si direkt. Vijeni. O, pala temperatura. Viktor, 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 Viktor. Chudi tuke. Ale. Tu nane horúčky. Na ružen. Apre. Tu nane. Ma ker, Viktor, na džal elektrika, pal. Džal, ima. Džal. Powtarzam, nie jesteś w swojej mocy. Jestem. Ma na džal, džal. Nasser, tu peux me dire si qui sort, qui rentre ? Qui rentre, qui sort ? Normalement, tu es obligé de savoir qui rentre et qui sort. Les habitants, ils rentrent. Et les autres, ils rentrent pas. Et tu peux me passer le passer ? Comment ? Revenir ou quoi ? Ouais, ouais, revenir. Revenir. Moi, je pense pas. Je sais pas. Ça, je sais pas ça. Parce que moi, j'aime pas quelque chose d'électronique, quoi. Comme ça, je sais pas pour faire revenir. Parce qu'il y avait hier, avant-hier, il y avait un monsieur qui l'avait rentré dans notre chambre. Il avait tué un pigeon. Il l'a mis à côté de la porte. C'est bon. Attends, faut remonter de là. Voilà. C'est où ? Dans le trou ici ? Ouais, dans le trou là-bas. Prends un sac, il y a là-bas un sac. Je suis petit. Non, t'es petit, t'es grand d'abord. Tu vas devenir un petit peu grand. Aïe. Non, pas. Non, pas, t'es un homme. Ah ouais, il est là. T'es un homme, t'es un Spartacus, je peux pas, mon frère. Regarde ça, regarde. Ça, c'était 24. 24 ? Ouais, 24, 25. Ici, j'en ai déjà 2 ans ici en Europe. C'est au Maroc. Comment ? Principe. J'en ai beaucoup de papiers, mais si je dis ça, c'est quoi ça veut dire ça, c'est quoi ça veut dire ça, tu vas pleurer. Mais de moi, tu comprends pas. Ah, j'ai trouvé, je pense que j'ai trouvé tes papiers à moi. C'est ça tes papiers à moi. C'est ça ce que vous êtes en train de chercher. Quoi ? Qu'est-ce que tu regardes ? Qu'est-ce que tu regardes ? Ça, c'est moi, ça, mon frère. C'est toi ? Ouais. Ça se voit pas. Ça se voit pas. Maintenant, t'es grosse et là-bas. Mais dis-moi, Kevin, pourquoi tu cherches ça ? Pourquoi je cherche pas ? Pourquoi tu cherches ça ? Qu'est-ce que tu veux voir sur le toit ? Je veux voir ça. Comment ça se passe ici ? T'as rien entendu de ton père, qu'est-ce qui va passer chez nous ici à ce squat ou quoi ? Ton père, il t'a rien dit ou quoi ? Maman, il m'avait dit qu'il y aurait explosion. Ils ont peur. Ils ont peur parce qu'on va être Ils ont dit qu'on va être plus ici. On va pas, on va pas. C'est le Dieu qui fait. Dikhes more kadake. Da avi jekh angle hari, so aves andre ano vudar. Kadake da hin ma andre so tu džas te modlina. Uže kaj kodake sikav, ki te sikavel. Kada hari ake so aves avri. Kale bešel tele, džanes. O Azdin. Kade Japonci bešen. Kade o Ferkus. A ko ade kake bešel, kade ka e Marta, kaj? E Marta uže, phenav tuke savorenge kher. Da amen ma bešas ade, džanes. A tumaro kada kher. Sar more, ali da dikh. Da kade ake sas, na? Da si kadari gavle. Varekhatar kadari gavle pal o chodbi. Kadari sas vudar phandlo. Phundrade avle kadari. He kadi sas phandlo. Phundrade avle andre. Avle kadari andre. Obesinle les. Paštiro vudar presnje. Heršin o džives so čhavľa. Ti, vala. Mušinlas te rozdemel o vudar, te avel andre. Dikh. Dikh ode avri. Muro dar te dikhol ke avri. Holubocis, tele, umblaďi mačka. Soske ada keren? Nane la ačhe nipi, nane len ile pre kajso. Dikh the amen hin mačkica, cikňori mačkica hin amen. Šaj amen ada keras? Na, o Del oro dikhel. Kada muršes te akhajol, kajso hin pharo dživipen. Ćir la mek sas dživipen. The akana ki. Mižu! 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 So mek ode rodes? O? Me džanav the tala mojo da ko hin. A ko o da hin? Tu džanes? Helena. Muršinaha te džal ode ke late, te dikhel či nane mek varesave znamenje. Te na hela ňič, so aleha keraha, muršinaha te končinel aleha. Nič, môže džas. Figimen holubos, holubos figinen ma so but a but. Na, dikh, da ča dikh. Save hine ade nipi. Nane len ile. Ilo hin baro. Pre kaj so te murdar kerel. Hine izdrade. On furs le izdrade. So kereha? Aj so dživipen hin? Na hoj manca ade, na hoj papuľinena, me fur phenav hoj hine izdrade. On furs le izdrade, the ena. Na veki, ena. Me fur phenav hoj sal tu izdrado. Me fur ava izdrado. E, ma tumen na džanen so vakeren. Me na džanav, on akana phundrade Biblija, more. E, me dikhľom kode, oke, maškar o stromi sas figimen holubos. Vaj trin džives oleske. Ma ker čačiste. Furt ča zázraky, umblade holubi, umblade kahňa, da so hin ada, konec sveta. Izdrade hine rikone savore, ade hine na fel, sako kerel so kamel, so ča kamel. Miš te phenes, o ada hin čačo. Ale aj so svetos hin ade, so kereha? Ta vakeras palaver, mano. So sas ade poriňu, kaj so? Ta poriňu, šun so sas vakeriben, oj, maj na avri te džal ekada, ekada. So džanav te kerel, kaj džava inja čhavenca. Pitan, pitan, pitan. Sar dikh, šiti šagos hin. On našti umblav keren ade le holuben, le mačken, le kahňen. Te o manuš na dikhel ňič. Čo da džas dikhes avri, uščes te sal, figinkerde pro stromi hine umblavkerde. So da chudena kake čhavores murdar. Aven, aven, zapijas peske sa po sasťimen, o Del, o Del avela sa mištena. Na ačhela pes nič. Da, nič, a chude kako pohari, zna, dilino. Pro sasťipen, o Del amen miš zarakhel, oj te na ava jekhe čhavores amenge kake čhiven pro stromi, umblaven sar kale holuben, mačken. Po sasťipen la dake, le dadeske. E mača, nihaj, bo pes maren, šun man, more, e mača, nihaj. O Roma pes adaj maren. Dis, pa i zaj so. Tako tele vastenca, ken kapka. Va, sa le vastenca. Rodine dem sovco. Maňom keďi, o maňo. O ďulu maňo, joj, o maňo, joj. Sas man šukar. Čhajori. E, aj si šukar, o maňo. Sar o phenela, sas man šukar čhajori, amen savore o maňo. No, džiľa. Šunen. A sas man šukar čhajori. O maňo. A pija decos mojori. O maňo. A pija latar miri čhaj. Halo. Koj hin ode? Den ča mange le štekis. Aven. Štekis. Me som, me ačka. Ča de mange le štekis. Na, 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 odova so ka. Na, nane ade ov. Ko? Šteki. Šteki! Le ake, le. Šteki. Sva pes tu dikhen šužo, no šun. Akana ando papero žando. Šteki. So do? Kavela akana kade ando papero žandara, šadzik le pinker. Tajsa sa amen avičhal. O, Devla mi. Saca kade, saca le vudara, saca le falira kindo papera. Prveho api saka. Nane tut love, šaj tu kavjal ve cici, bo on zamurinen o vudara de phende. Kana a te nane ma pokalo mi je nič. Tajsa to sarla. Sa ke avri o nipi, pherdo nipi. Bei der Radwasserbene 60.000 Begegnungen und gekochten Riten ob Radwasser. 12. Januar 2017. Ja, ake dikhen. Sa ake, he, ake francuski, na lake ni delata, sa ake dikhen. Ake francuski. Kala lena. Kala ančugoš lena. Zdrave. Mugo ja. Te chlo mange Mirika. Na, na, di, na, kal miri. Te mukela ko. Mugo ja. Alki miri ančugoš. Na arakhľal. Alo, ko hin ode? Me som e Aťka, Jani, užal le ake lada. Jani. Hin tut varekaj te džala, bo so, šaj bi avľala za daj. Ta sice ma amen avri čhivena le, akana užaras len, čhivena amen avri le, hin man ove cici paru mange, či ande pinca na iľalas. A akana o 11 ma aven o žandara, so ma amen sa sambaľinkerde savore. No ta so keraha? Mišteno. Ha. Da savo te vipňinel, Aťko? Ano koncentrake užaras, te genen amen. I na džanav soske on na dine termino, sar anglo da sas. Na. He. A sar ume gažu i džestar vičinkeras. Hoj na čhivna avri. Dikheha. O. Mišu! Mais cette fois-ci, vous pensez que vous allez être expulsés parce que vous êtes déjà... Oui, on est tous, toutes les familles, si, qu'est-ce qu'il y a moyen qu'ils peuvent prendre, parce qu'ils ont des vies d'enfants, 11, il n'y a pas tout possible de prendre. Et on prend toutes les affaires qui sont pour les fois, pour que, voilà. Pour l'été, on reste parce que où on va amener, voilà, j'ai personne ici en Belgique, comme des familles et des choses comme ça. Je suis seule ici. Parce que toute ma famille, toutes mes sœurs, ma mère, ils sont en Deutschland. Et est-ce que vous n'avez pas peur que vous devez laisser tous vos affaires ici, le lit, l'armoire, vous devez recommencer alors après ? No, sesa dža avri ta prestacija. Sesa vore. Keci? No, so le pendenca kera? Dali ade nane, džanes? Dali ade nane? Dali ade nane kaj te sovela akana, bo ade nane se kera sar kher, oj mu džabe, očka, ano phagerdo sove, ale ade nane nič. Ci vole. No nište, no, kera prova. Il faut traduire juste, hein. Sinon, ça va créer des problèmes. Vous devez traduire. Il n'est pas question de mettre les familles avec enfants en prison, ce que j'ai entendu là. Ça ne se passera pas. Par contre, dans les propositions qui seront faites aux différentes personnes, les familles avec enfants qui sont en séjour administratif précaire se verront proposer vraisemblablement un centre de fait d'asile, un centre ouvert en vue d'un retour dans les pays d'origine. Et donc, les centres faits d'asile, c'est ça. Mais on ne parle pas du tout d'arrestation. Le centre fait d'asile qui nous prend, centre ouvert. Centre ouvert. Oui, avec retour volontaire. On va pas transférer dans notre pays. Non, mais c'est en vue quand même d'un retour volontaire. No, makor me sijum ma isi habiter 3 années. 2010 ma isi le venir me sijum. Excuse-moi. No, pheno, sar on. Oui, oui, oui. Ferme ta bouche. Ma maintenant parler. Ma isi habiter aussi 3 années. Se nište, ma phen. Me goďa verula baba. Nu, vaker, vaker. Vas-y, parti, vas-y. Me sijum kadi, combien qu'on est ma ici? Merci beaucoup. Normalement. Bon, combien? 2 jours, 3 jours, le habiter avec le fait d'asile. Peut-être 1 année, 2 années. Oui, après, c'est dehors, hein. Oui, c'est où? Après? Où? C'est où dehors après? Déportation, la Slovaquie. Oui. Oui. Pourquoi, s'il te plaît? Ouais, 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 ici, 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 ici. On tu da ani na šunen, Berti. Non. أنا مغربي، نبغي المغرب كامل. واش كان بيدي يا أنا؟ طلقوني نرعى ماليا، وسط الزنقة نصيبها غابة مخبية، نصيبها غابة مخبية، ضعيفة عاد من حمية. تبعت الواد اللي حمل بيا حملة وحدة، مشيت فيها وداني هاني فين. Ma nane more paplani. Anlaska dikh deka, Mike. Ara, khas tu. So? Kada paplano te učharel peste. Na, da. Ino biganteližilo. Čaušti. Kames peste te učharel. Tara, učhar kada. Tara. Biskete so. Tako kana phende tu. Seš baj, ti voli ti naško. Are, pero welcome per peste sikrica. Prelaďa me koda sam so amen. Mama ida pe pajka te bičhavel. Alors, tout ce que vous êtes ici, vous allez rentrer. Attendez, le monsieur vient me dire qu'ils sont tous, je vois encore les enfants dehors, moi je ne comprends pas. Attendez, attends, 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 il y a les femmes maintenant. Mets pas là, mets pas ici, je vois pas. Vite. Ils sont pas dormis, ils sont dans la rue. T'as envie de jouer à ça ? Où aller ? Et ce n'est pas parce que vous êtes représentants des enfants. Il s'agit d'une injustice totale. Ouais, alors là, la politesse, c'est fini. Regardez la violence, on est d'accord. On nous annonce que l'échevin du logement, monsieur Philippe Bocchetti, est prêt à la visite. L'échevin du logement, donc, il va arriver ici avec un bonnet rouge. C'est mieux qu'un bonnet d'âne. Il devrait le mettre, ce bonnet d'âne. En tous les cas, aujourd'hui, on peut dire une chose, c'est que monsieur Kilic, il a réussi à faire ce que même madame De Block n'est pas capable. Monsieur Kilic, c'est un lâche et c'est un chien. C'est vrai. Donc, c'est au niveau du peloton de Bruno, le peloton est terminé. Donc, on a laissé un